Aborokigwa abwo bagendererete gosoa ase ekerasi ekio gia kianda, nigo omorokigwa oyomo korwa ase ekenyoro korwa ase elocation ya Kiogoro ase erieta Sylvia Orogo, oyio obete gakonyora amarks chimi isato merongo etano nomo na atano nerimo korwa ase amatemo a KCPE atabwati okwegena magega yokoborwa chibesa chiogosoa ase esukuru ya secondary. Na koreng'ana mama omwabo nigo asinyirwe goikera chibesa echio chire chiringi chilifu 52, erio omwana oye abe gakogendereria namasomo abo ase esekondari. Na bono nigo barure okoboria gochia ase abanto b'okogania okuya gwesokia na kobakonya, erio omwana oyio abe gakogendereria namasomo aye na goikerania endoto yaye y'okoba epilot. Omoriki oito Julie Kerubo namange. Nekero chisukuru chiaigoirwe boigo ewiki y'abana b'ekerasi gia kianda babwenerete goika chisukuru chiria banyarete korangerigwa. Omerana na Sylvia Orogo Nyambeki korwa ase ekenyoro gia Chinche ime y'elocation ya Kiogoro osiretie okwegena ase ogosoa ekerasi gia kianda kobwatekana nogotenyara kw'abaibori baye. Mi nilifanya kutoka shule ya mzingi ya Boronyi last year, nilikuwa na alama 366. Niliitwa katika shule ya Moi Siongiroi Girls in Bomet, barua ndio hii. Lakini sina tumaini la kufika huko, ninaomba tu nipate mtu wa kunisaidia. Sylvia nigo anyorete amarks chimi isato, 51 na etano na rimo, ase amatemo a KCPE y'omwaka oeta korwa ase esukuru ye primary ya Boronyi Boigo na korangerigwa esukuru y'abaiseke ya Siongiroi ime y'ecounty ya Bomet, ase abwenerete chilifu 52 amagosoa. Na fee the fees the money yenye na need ni around 70000 ndio niingie shule but even hata kama nimesaidiwa sijafikisha hata nusu ya quarter so mi nataka tu nisaidiwe. Ah, nina matumaini Mungu atanisaidia nipate mtu wa kunisaidia nifike shuleni nisome na nitasaidia watoto wenye wanateseka kama mimi nikifanikiwa. Gokwana na mama omwabo Janet Orogo, na omwalimu oye Beatrice Obwogo, nigo omonyaroka oyio aorokirie obwoba bw'ogotagenderera ne chisemi, na endeto yaye y'okoba omogendi bwe chindege gosira. Sasa kwa kufika kwangu hapa niko na shida ya mtoto kwa sababu niko na, na wengine, kuna mwenye anaingia form 3. Sasa kushughulika na shughulika, napata kidogo namchukua shule, pesa yenye inabaki kidogo nanunua chakula, maana shamba ni ndogo, sio kubwa. Huyu mtoto Sylvia tumemfunza hadi alipokuja grade 2. Tumeona jinsi anavyojitahidi katika kazi yake shuleni. Alifanya vizuri sana. So tulikuwa na moyo kwamba hata angeingia national school. Bono nigo basabire onde oranyare gokunwa boigo neserekari gwesonania erio komokonya. Naomba tu ningepata mtu wa kunisaidia. Naomba mwenye anaweza kunisaidia kwa shule ya mtoto Shingaloi Moi Girls kwa namba inayofuata 07 97 69 56 47. Janet, hiyo ni yangu. Kizungumkuti ni kwamba wazazi hawajiwezi, na kwa kufikia sasa mtoto bado anataka kwenda hiyo shule, moyo wake anasema her heart is in that school. Kilio chake ni kwamba tuweze kumsaidia ili aweze kuingia hiyo shule, aweze kutekeleza ndoto yake. Ngoripoteri getaseni kia ndizi, inche Julie Kerubo.